Piangthak lo hi na zenpi, piangthak kisa teitei te hinkhua sau lo in gen leng ka ut ahi. Piangthak lo hi na zenpi, piangthak kisa teitei unaute, hiai dan na hinkhua a zang kha na hih leh hong kisui o. Khatna, Jesu mi tengteng a dia si hi ven. Kei le mi tengteng laka khat ka ve leh ci-in personal taka experience lam thei lo in ah, mi tengteng a dia si thu kei le mi tengteng laka khat ka hi cih thawh in mi laka kihel thawh ci om uh ei. A nihna ah, mahni khelhna kimu loin midang khelhna a mu thei mahmah uh a, amau bel hih hoih le hih dik a kisa gige uh. Mi piangthak lo, piangthak kisate hinkhua ahi. Amau khelhna mu loin midang khelhna mu in amau tu a hih peuh, hih hoih, hih dik kisa gige. Hiai dan hinkhua zang na hih leh unaute, na hihna dawk hi lo hiam? Mi khat a gen uh, nungak kisiangthosak mahmah khat a om a, mi in a hetkhak dih leh ut lo khopin standard takah khosa. Gari ah a hong tuang a, a hong tuan ciang a gari hong tai leh a lua a, a hong luak ciangin ah ki-standard sak napi, mi khoih khak leh ut lo napi a, a hong luak khial leh maiteh, beteh cih khawng kia lukhia. A et ciang amah le zum lo mahmah ahih manin ah, a ki-standard sak tawh, a kingaithupi tawh, kiliansak mahmah a luak a et ciang beteh maiteh hi lel. A tawpin amah le zum lua in, a, ka nek loh ngen hong pawt ahi. Unaute, nek loh pawt ci om ngei lo ahi. Na sungah na hinna taktak pen mah unaute mi in hon muhpih uh, hon muhpih uh ahi. Huaiziakin ah mi khelhna kia mu a nang pen hih dik kisa den na hih leh, unaute, kisui thak mai ve aw. Mi in Jesu a neih ciang a khelhna uh mu deuhdeuh, mu deuhdeuh. Cin lohna tampi mu ahi. Huai banah thumna, piangthak lo, piangthak kicite hinkhua. Jesu Khrist a ngaihdamna tang lo ahih manun amau le midang ngaihdam haksa a sa uh. A tak ahi unaute. Amau le Jesu ngaihdamna tang lo ahih manun midang le ngaidam zo lo mah uh ei. Midang ngaihdam dih le haksa sa mah uh ei. Huaiziakin hiai bang na hinkhua ahi kha hiam? Huai banah piangthak lo, piangthak kisate a testimony bang i gensak leh Jesu tawh a kizopna tak uh gen kha ngei loin saptuam ah a kizatna, committee ah a panna, biakinn a kibawl tunga a founder member ahih dan kia khong uh gen gen zaw ei. A kha lamah Jesu tawh a kituahna taktak uh gen lo. Huaiziakin na hinkhua tua dan mai a zang a lungkim dia kikoih na hih leh unaute hong kisui o. Hong kisui cian inla hong ki-en cian o. Hun tomcik Topa'n chance hon pia hi kha thei ei. Hiaite banah, hiai natna hi leng banah bangin hon khoih dia, Lai Siangtho a kigen, hihte a leng dinga mangbatna, lungzinna, hiaite hong uang dia hi, ci-a Lai Siangtho na gensa ahih ziakin ah, khovela i thuzak, i thil muhte a hoih lam ahi kei himhim. Huaiziakin Lai Siangtho gen bangin, lemna, lemna a cih lai-in a tungah thakhatin manthatna hong tung dih. Khovelin cu lemna thu a gen, a gen a kici dia. Hi lele, lemnaksa siatlam manawh deuhdeuh dih ahi. Huaiziakin na kisakkholh kei leh, na ki-etcet kei leh, hon bingphut thei ahi. Huai banah piangthak lote a kitheihna om nawn a, limtakin na ngaithak leng ka ut om ahi. Lai Siangtho in bang ci ai cih leh, amaute a gah uah na thei ding uh. Piangthak le piangthak lo, Jesu nei le nei lote a gah khiau a kithei ahi ci. Matthai bung 7na tang 15 pan 20 i sim leh, sing hoih a gah a sia ngei kei, sing sia lah a gah a hoih thei sam kei, huaiziakin amaute a gah uah na thei ding uh. Sing sia a gah le sia hi, sing hoih bel a gah le hoih mah hi. Huai bangbangin ah unaute, piangthak lo tu a kam a pawt, a nek a dawn, ahih kei leh a sep a bawl hoih lo mah hi. Hi leh mi a sunga a gah a hoih ciang, a ci kituh a hoih ciangah kampau ah, sep le bawl ah a gah khia kithei ahi. Huaiziakin na gah hoih ngei lo, na kampau kha vilvel gige, a hoih lo lam kia sem den tel na hih leh tu, na gah a pana na hih na di kithei ahih manin kisui o. Huai banah Johan laikhak khatna bung 2 tang 3 a pan tang 4 sim leh, huan a thupiakte i zuih leh huai-ah amah i thei ci i thei hi. A thupiakte zui lo a amah ka thei ci mi zuau thei ahi. Thutak amah a om kei. Naute limtakin na ngai duh, hoihtakin na ngai duh. A thupiakte zui lo napi a piangthak ka hi ci teitei na om uh leh na zuau ahi. Liar ci ve Lai Siangtho in. A thupiak Lai Siangtho a kigelh bangbang hinpih dih haksa sa ka sa, thil hoih dih haksa sa ka sa, thum dih haksa sa ka sa, Bible sim dih, biakinn kai dih cihte khawng a simple deuhte ka hon gen hi lai ei. Hiai leltakte khawng bang le thadah kilawmna le om mahmah lo, a thupiak zuih himhim kilawmna om kei le tu maw? Unaute nei lo mah hi dih nei ve. Kisui aw, ki-en cian aw. Huan a Johan laikhak khatna mah bung 2 tang 9 ah, a unau hon napi a vak ah ka om ci mi tu tanin leng mial ah a om. Johan laikhak khatna bung 4 tang 20, 21 ah, Pathian ka it ci-in a unau hon leh amah zuau thei ahi. A unau a muhsa bawn a it ken Pathian a muh ngei loh bangci-in a it dia? Kuapeuh in Pathian a it leh a unau leng it sam hen. A naute, Lai Siangtho a ciang e. Pathian ta na hi a, na hi kei a cih a cetna Johan in, Johan laikhak ah a gen ciang mahmah. A unau hon napi a vak ah ka om ci teitei mi tua le mial ah om hi ta ahi. Hiai Johan laikhak ah vak kici Jesu genna ahi a, mial kici pen Setan genna ahi. Huaiziakin ah a unau, a mihinpih, hiai a unau a gen ciang na pianpih le hi mah. Huai banah na mihinpih, na sapih, na tuipih, na nek na dawnpih, na hinpihte genna ahih manin ah, na mipih sapihte le itna mit tawh en thei lo, huatna, muhdahna, hazatna ngen tawh en teitei na hih leh tuh, unaute, vak ah ka om ci dah mai aw. Mial ah khuasa na hi, cih Lai Siangtho in ciangtak a hon hilh ahih manin ah, kisut thak o, kivel o. Tu na dinmun ah it dia Pathian in hon piak na mihinpihte, mun dangah na muh ngei loh mission field ah te zaw le, a thu in it i ci sa mai le, i itna in ban zo lo ci phot ni. Hi leh hiai ah na khuasakpih, na mipihte itna mit a en thei taktak mah na hia? Hong kidong dih. I nam pumpi etin, unaute, ki-itna, laphuaktu in a gen bangin dai zo ta. I ki-it tuahna uh te le beigawp. Nidangah i pi i pute an khing tuibuk kihawm uh, nuamsa taka zu ne sa ne lai le lamkhawm uh, ki-it uh. Hi leh tu ciangah ki-itna kiam, om le om nawn lo. I mihinpih khat huatna tawh en, muhdahna tawh en, iplahna tawh en, hih ci bang mi tu vak ah ka om ci teitei dah mai hen. Ci ahih ziakin ah, unaute, na hihna Lai Siangtho in tuzan hon lak hi lo hiam? Ci hi phawk thak leng uthuai ka sa. Nam sung bik ah Churachandpur a tengte kuamah in personal taka laksak lo a, Topa'n hon hopih ahi ci a laksak dingin Pathian minin ka hon ngen a. Vaihawmna ah, organization ah kituak nawn lo, kihazat, kimuhdahna tawh khuasa khawm i hih leh tu maw, unaute, vak ah ka om ci teitei dah mai in. I Lai Siangtho in hon ci hi lo. I nambing kuate nam gen ka hi tuan kei a, nambing, etsak nadin, nambing khat tungah va khutkhial kha lecin, a ni zing ciangah news ah hong kisuah dih tuh, nam simmawhna ci khawng a suah pah hi a. A thuak pen, a victim pen itna ziak a i suah le i khol kei. I gitloh manah i suah hi leltak hi. Hih ci dan nam kisa thei, nam kiliansakte lakah Pathian Kha Siangtho in bangci a sem mahmah dih. Hiai dan hinkhua leltak, hinkhua zanga vak a om ka hi, piangthak ka hi ci teitei zaw, unaute, a zuau ahi. Ci ahih manin kivel thak dih, ki-en thak dih. Huai banah Pathian thugen tampite le hi tho. Kua hiam khat iplahna, muhdahna tawh a gen ngeingei leh, unaute, itna a bei. Huai banah khenkhatte in Pathian thu hong kigen ciah, a gentupa bangin gen fuh deuh a sak ciah, a muhdah khat, a iplah khat, huai pan ngai hoih leh cihna ziakin gen o, gen o. A langrawtin gen aw. Ci khawnga a na kikawm uh a, huai a pa a itna ziak hi zaw lo inah, huai pa vuallel kisa inah, ka muhdahna, ka huatna ciang mahmah le ka ut ciah iplahna tawh i kiko ahi khak dih le lauhuai pi ei. Huaiziakin hih ci dan hinkhua zang napi a ka piangthak ci teitei mi zaw a zuau ahi, ci hi Lai Siangtho in a hon sinsak ahih maninah, unaute, pianthakna tawh kisai na theih cet kei le maw, Pathian mah suakta lo himhim dih.